Menangani kasus masalah pinggul tergeser akibat menendang bola terlalu keras ya, menyebabkan si pasien ini di sini lokasinya teman-teman ya. Jadi di sini ini agak bermasalah di pinggulnya. Kalau dilihat dari rongsen, nah sekitar sini, di sini ya geser. Untuk kakinya ini masih panjang sebelah, panjangan yang sebelah kiri. Nah, sebelum diterapi di sini, ini sudah saya terapi ya, sudah di stretching, sudah di kiropraktik. Awalnya nggak bisa apa mas ya, nggak bisa sit up ya. Coba mas sekarang mas. Nah, sekarang bisa. Aman ya. Awalnya nggak bisa. Biasanya di perut situ sakit. Ini sudah berapa hari? 3 minggu. 3 minggu. Dan alhamdulillah 1 kali penanganan sudah rilis ya, sudah aman. Pesan saya tadi, tolong dijaga aktivitas yang mengakibatkan nanti balik lagi kondisinya ya. Nanti saya ulang lagi. Terus untuk kaki sini teman-teman ya, ini masih agak condong ke keluar yang sini. Jadi tadi saya kiropraktik, suaranya krek krek krek, nyaman. Enak mas ya, lega ya. Oke, bisa direkomendasi ya. Oke, terima kasih testimoni ini. Totok saraf Solo Kuro, beralamatkan di desa Solo Kuro, kecamatan Solo Kuro, Lamongan tercinta. Yuk langsung ke sana bersama keluarga, catat harinya, catat jam prakteknya. Kami buka Sabtu sampai Kamis jam 7 pagi hingga jam 4 sore.